Usili, pvanu ndo pvwalwe baruti ya uzaye mwana. Yazamba Mungu tsi ndami. Ye mna baruti wa uzaye mwana, eka mdrumshe usaze haba za unga zudo za utimize haja yaho, basi mna madji woye uroha, pvanu Mungu nde hamba يخرج من بين الصلب والترائب. Ye uroha pvanu, bwefu badjuba ndjanda pvwako uroha, pvanu ndo pvwako uroha ze baruti. Apvo ndo pvwaroha weye haiba na mbiaza. Halafu ndizo mwanamme kweli. Ndizo mwanamme kweli. Ngokubali wandru wadodja werenge mhono, wetriye walwe baruti, waroha we baruti yahe mwana. Yapvo ndo pvwako uroha yeze habari piya, walwe anti-balles, mdru adja dotro mhono yapvo. Hasibabu Vero, non, c'est la honte, wallah, c'est la honte. Halafu eka ngarizambao, ipvanu fundi ngwambwe, idjo ka ngarambao, ngarambao ezadjo harimwa ye Qur'an. Ngarambao ezadjo harimwa ye Qur'an. Ngarambao ezadjo harimwa ye Qur'an. Kudjazidjuwa, ngarambao ye tafsiri Suratun Nur. Ngarambao eza Mungu na mtrume djo ka uhanyonga na henyonga ya tadjila tso bari safu. Simoha safu. Ayizo, iyo ndo usilamu. Ayizo ntsudjo namba ka iba ndo wanawashe. Yakubali adjadu ngokomelwa, iba ndo wanaume mrakentsi ndizo mra, aba haidja, yidja rythme. Ishelero djo tafsiri wandru, pvanu yaruhusiwa bo fundi yawone beauté ya mwanamshe ndo. Ngamdjo ifumba pvanu basi yaruhusiwa yawone beauté. Tsi nde yaruhusiwa yawone emba, non, iyo nde mdru mma mdru iyo. Yedjo ka wone ziungo za mdru ye mba, le bingo ye ziungo, wo nde mdru mma, sha mvumbu wo nde beauté. Mathalani pvo yatsaha ye beauté yahe ila pvo yalekeziwa, yendo harimwa pvahanu yende yafanye mashughuli yahahe, ndo wandru waruhusiwa wawone beauté yatrilwa ila. Harimwa e salle, nde waruhusiwa yayiwone. Yatsuvumbulwa harimwa aya kana udjuwa yayiwone. Hau ngoda hona tse beauté yahe ila ngulindo mdru mmahe. Yaruhusiwa yawone mna beauté wola, sha ntsuvumbua ziungo za bwandaya, bo watukufu. Amvumbue aya. Basi ya utsahani waswili harimwa, aba hayu ni waswili daraja, ndjo waswili, ridjo continuer aya rivumbue wandru waruhusiwa. Mengoni mwa mswiba ne lekafa ladjiri, ndo uka ngapvo wandru, aba hayi waswili daraja, ngwadingo busu o wandru washa wandru, la hawla wala quwwata, aba ngwabusu o wandru washa wandru. Aba ngwabusu o wandru washa wandru, en public, ho salini, bizu, bizu, ngazendao, normal, za hata matata, hata indjini kale ngazendao, hata embrasser ngazendao, na pvala ule mdru msha, mdru mmenge pvala, pvala ari pvala yele mashuhuli, pvala ari kwa mashuhulini, apvo ngiyo hata mdru nguzingaro mdru mshe, hamkaza she fuba, hakazana she fuba, pvala mdru msha wandru, pvala mdru mmenge pvala, mdru mme apvo ngudotseha. Wee, mdru mme ngutseha. Eba ndrongo tsa shwendri bo, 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 dayus, dayus, mtrume hamba dayus. Yamba tsi ndami djamba bo fungo ndeyo, ndjaude. Mtrume nde yahamba dayus, wodjuwa dayus. Dayus, mtrume hamba nde mdru tsina wivu ne shahe. Celui qui a pas de jalousie. Il y a pas de jalousie dans son cœur à côté de sa femme. Il y a pas de jalousie, toi. Mdru tsina ngoma, hosoni mwe mdru mshahe. Kutsina wivu, yapvo mdru mshahe kutsu mratsa tsoka mno, we, dayus, yambwa dayus, yambwa dayus, dayus. Yazamba mtrume tsi ndami, mratsa batsi mdeya, mtrume nde hamba dayus. Hamba ndo répéter bo fundi, mtrume hamba ye paro, dayus, dayus, wekana wivu, yekana ngoma ne mdru mshahe. Je m'en fous. Wandru wadja ndizo, wadja mwe zali le fidjo, wandru wadja mzingara wakazane zifuba. Ere bahe mdrume, oui, merci. Merci, mon camarade. Merci, merci. Ila 20 euros nde yatsongeze merci. Ila 20 euros nde yatsongeze mdru mshahe, yakazwa she fuba, wakazana dene, mdru mwanamme wala wakazane zifuba. Ila 20 euros yadjoka utini wayo pvala. Ila 20 euros yadjoka utini wayo, ndizo habule mdru mshahe, hasa zingarwa kazana she fuba, hasa haremwa bizu, ndizo mdru mshahe haremwa bizu, wadja wazingiza shehiri, wandiso busu mdru mshahe, ndizo apvo mdru makantsi, dayus, mdru mme ndizo akantsi, normal, katsina problème, wandru wandiso busu mdru mshe wa, ah, ça va, bisous, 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 ah, bisous, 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 waremana bizu, ah, la hawla wala quwwata illa billah, oui, dayus. Ewe, shabakindi, ewe, wewe ngodjoka uhundre ndri. Ngodjoka uhundre ndri, ndo masihu, yo hata ze nkuhu zotso hundra, eka ndo masihu, yo hata nkuhu yetsorenga nkuhu wa madayalala, yo hata mbuzi yetsolala na mbuzi, wakati la mdru ngondo azaye, wakati la mdru ngondo azaye, eka mbuzi, yo hata mbuzi zotsolala zizaye, hata nkuhu zotsoza, sha pvanu ye haiba ndayila, ye ziungo, ye valeur ya mdru mshaho, uyipvame, uyistehi, umwangaliye, udjibiwe, shaho bula wandru piya wadodja werema bizu, we mzingara, we tankale, yapvo wewe, shaho ndri, shaho ndo tsozaya, shaho ndo masihu zaye, taka, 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 koroto. Hayi, Suratu Nur, ngurelezo, Suratu Nur, watukufu. Il faut dire la vérité, Suratu Nur, narendele. Naam. E waruhusiwa nda wapvi waone e beauté ne le tour ne beauté yahe mwanamshe, yasa yatrilwe beauté ila wondo salini, ya yatrilwe beauté ila wondo yalolwa e mahafali, enda mwe, na mwishe aya tsayiri. Mwenyezi Mungu elezo. ولا يبدين زينتهن, watsitowe beauté yahawo ila yoneha ni mndru, le tour mwanamshe yatrilwa lile kangulolwa, au ngo dahoni atriya e maquillé yahe yala djilekeza ila bien maquillé. Tsaviza, koma ila maquillé, sha pvo yatsipvweze ndazi, ba pvweze ndazi yo haramu, pvo yo tsi maquillé, yo hambwa laana iyo. Yadjimaquillé ndo yadjilekeze, wana, sha yatsipvweze ndazi, uka yo haramu, yepvwaze ndazi, ka ila kupe sasa c'est haramu, yatsipvweze ndazi, sha djilekeza te wana maquillé wahe ndrini zila, basi e yaruhusiwa yafanye, yaone le beauté iyo, da mwendje Mwenyezi Mungu hamba ndrini, ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن. Le tour lahahe litsonehe ni mndru ye beauté yaitiye mwanamshe litsonehe, إلا badi لبعولتهن, bado wandrume hawo. Na mdo waza, numéro 1. Hene mradjishilwe waruhuswa waone beauté yaho bo mndru mzade, sha leka ngololwa, udjoka uruhuswa ni mwanamme, udjoka uruhuswa yaone, wo walekezwa le fidjo lila, walekezwa udjisao, watrilwe beauté yaho ne ndrini, umbizi wao, watrilwe beauté yaho ila wende ho salini. Isho wandru waruhuswa wahuone, isho wanaume, les hommes. Ndo wanaume waruhusiwa wahuone, ndo wanaume waruhusiwa waone ele tour ne beauté watrilwa ila. Ishiya. Ewa mwando, لبعولتهن, son mari. Ndo wandrume hawo, yani nde mndrume. Montsi ya mwando, nde mndrume hahe. Na mdo waza, إلا لبعولتهن. Badi e mndrume mndru, nde wa mwando, ndo wandrume mndru, ndo wadjo wona le tour ilo ne beauté iyo. Ya pvili, أو آبائهن, awo wababa hawo. Mbaba haho, bo mwanamshe yahuzaya, ngena ruhusa yaone e beauté ila, pvo walekeziwa ye mwana, pvo yombiziwao, mbaba haho, ngena ruhusa yaone mwana hahe, yadjibiwe, pvo mwana hahe, yalolwao, ye mwana hahe, yaombiziwao, pvo mwana hahe, yafanyiwao mahafali, wanashe watsanganyihanao, waremao ye wanangoma wala, wadjibiwe, ulo na kado yamnike, ketsukiri, ye ulo na mapesa wandzo mtamaniye, mtamaniye, ye ulo na dhahabu wandzo mtriye, mtriye, ye ulo na mbere wandzo mtriye, mtriye, kapvatsi tabu mruhusi wakati ula, mwanamshe kapvatsi tabu mdjo mrenge sali, wanawashe mdjibiwe, ndanyi wanyi, ye ulo na mapesa mnike, wandzo msaidiye, msaidiye, kapvatsi tabu iyo, sha itsike mapatsa, no itsike livu, itsike mabuku, no. Itsike buku na kaya udjwandzi hamre patsiwa. Ila ndo ko ila usilamu ila ngezi yao. Ila uka wandru wadjo ende mashuhuli, wandru wadjo kaza buku wepatsana, ila tsi ndjema ila, ila tsi ndjema. O usilamu, eka mndru ngulolwa, haina mndru mwendza roho ndjema na mndru, ye usaida mndru ha Mungu basi. Kapvatsi za buku, wana wadjo tolwa kaye yandziwa, fulani hadja na 50 euros, fulani, ila mndru kutsona unafiki swafi. Ila mndru kutsona le botsi ne roho mbi swafi. Ya uke mwana he bani haho pvo yalolwao, kuna udjwa wenda wamtamaniya 50 euros mpaka utsompatsa. Ayi, no, kama tadino tudani. Pvanu izo mndru yafanya mndru tsolipvwa duniani. Iyo, ila yo urisa, ila yo tsopatsa wandru aibu, ila mengoni mweze aibu wandru waparao. Ila mengoni mweze aibu wandru wapatswao. Ila mengoni mwe mswiba mwele kafa lidjiriyo. Ila hadisi yao. Uka mndru kana udjuwa ya, awe mwana he bani haho yalolwa. E mwana nyiho ngulolwa. Wodjo kenda wamtriye 50 euros. Au wende wamtriye 100 euros. Wodjo mtriye 100 euros au 50 euros. Pvala kutsumba e 50 euros ila. Sha pvala ngondo wampatse, yandziwa harimwa buku, halafu ile kaye ila, yende yanikiwa e mndrumme, ne mndrumshe wabaki ne ze deni zila wadolipva, kutsona kayo batana, na pvala te mapesa e mndrumme katsudjuwa yende ndahupvi. Pvala te mapesa e mndrumme katsudjuwa yende ndahupvi. Hata e mndrumshe katsudjuwa e mapesa yende ndahupvi. E mapesa yandja pvala, owadjomba warenge, owadzadze warenge, owababa warenge, wakaza pvahanu, wakaza harimwa bwe wareme katra, wapasuwa zisa, emna riali hesa. Halafu le buku, libalwa lere wa ola mndrumme, ne mndrumshe wazingare le buku, heyini usiku pvwalo mashuhuli, eyapvo wo usilamu ndawu. Eyapvo usilamu wo ndawu bo wandru. Eyapvo usilamu nguwo ndahu, namnambiye usilamu nguwo ndahu. Ndize mndrumme anikwa le botsi lina ne le bali la yene mndrumshe, wende wasiswa le giri lila, heyini usiku pvwalo mashuhuli wadodja wambilwa ka, pvala fulani hatsanga, e mapesa yo yende ndahu. Owahalo wadjomba wayala mndru katsudjuwa ngo ndahupvi. Owababa wayala mndru katsudjuwa ngo ndahupvi. Owarenge mapesa wayanyisa wahala mndru katsudjuwa ngo ndahupvi. Sha pvo mndru hadja rihwa le bali lila. Yarihwa le facture lila. La hawla wala quwwata illa billah. Ule hadisi. Ona hadisi hau. Mndru arihwa le facture ilo, wakentsi ne le facture ilo wadolipva, kutsula kapvo wotsi Usilamu, yapvo Usilamu woda. Wo Usilamu, ye mwananyaho pvo yalolwao, ye mwandzani pvo yalolwao, ngondo mtamani mba hindru, ngomtamaniyo basi lillahi ha Mungu. Eka hundru 1000 euros, tsabu ila kadjapatsiwa, ila hahundru hatamaniwa. Eka hundru 5000 euros, zila katsina buku wala livre ya lindao yadja dolipva. Eka hahundru 10000 euros, iyo kheri, alhamdulillah. Eka hundru 100000 euros, tsabu ila hatamaniwa, heze roho ndjema, no wamwandzao he dini. Ndo wamwandzao he dini, no wananya, neze fami, wamsaidiye wanashe, wamdjuwa mumsaidiya basi. Inde namna ho Usilamu. Sha tsi uka pvwadje buku, hayizo narendele owandru wabidi, wadje waone le turu lila. Mimi ngamweshelo ka mimi, ngapvo wanashe yapvo wadunga we darasa, ngwadjo zitowa ushahidi waka usiku wahe mdrumshe wangu pvo rakolola, usiku wahe mdrumshe wangu pvo ralola. Wanashe warengwa salle, wanashe warovu, kwadjaka mwanamme. Hata yaka ubule micro, mwanamme hambilwa rohe yendzahi, rahe mdrumshe wangu yedja ndjo salle. Mimi, hata mdrumshe yaka undjo sallini, hata mwanamme yaka ubule micro, tsimwamba rohe. Wo mwandzani wangu tsamba roha. Mimi ngamdjo, tsika uroha pvangu, mi tsika uroha nendzangu. Sha tsika udja niwahentsi ze discipline. Tsambe wanawashe wahe darasa, ngamwandzo mdjibiwe ne mdrumshe hangu kapvatsi tabu. Iwandzo mnike kado, ngudjo mnike. Iwandzo mnike mbere, iwandzo mtrenkame, iwandzo mnike kapvatsi tabu. Ngudjo hundra, tsi mpaka wadje wanaume wadje wa mélanger, he wadwanga le mdrumshe. Non, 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 kapvatsi. E mdrumshe ngudo djuwa yalekeziwa, kapvatsi tabu, yadje mdjibiwa dje namna Usilamu hamba. Ndo Usilamu, yadje harimwa e salle, nde yake ndanyi nanyi bo wanawashe, mwone mdrumshe, mdjibiwe, heni mdru mwanamshe, yawone mdrumshe fundi, mtsabuga mdjibiwe, mreme kaswida, tsamba kapvatsi ngoma, kapvatsi wala twarabu, wala bali, wala kapvatsi wazi, kapvatsi, kapvatsi ngo kazwa kaswida, basi, e kaswida ike yapvo, mdo djibiwa, mwe hamba ze kaswida, ridjibiwa, e ulo namba hindru, yamnika. E mwanamshe habali, mdrumshe wangu habali, habalwa uso, habalwa uso direct, hondjo salle na balwa. Hadja hantsiwa ho turubini, wanashe warovu. Kapvatsi wanaume, wanawashe warovu. Tsi bahi, wavaya mabwibwi. Kapvatsi mwanamshe abwashe fuba. Iyo nde condition zangu, nandzo Wasilamu wanashe wadunge, nga wanashe walo yapvo swiri ngo waka apvo ngwaono za barisu, ngizo wanashe wadjo zamba, ushahidi. Wandru piya wavaa mabwibwi, wavaya ze leso zahao watriye mabwibwi yahao. Piya, kapvatsi mwanamshe, heni mwanamshe hadja pvo mlango, pvwadja wanashe wayili, wadja mlango dju, wakahandza wadje wa participer harimwa ye mahafali yahe mdrumshe wangu, wavaya siri kwadja bulwa wandjia. Watsova siri. Yo nde mahafali, wambilwa kamna udjo mdji, hauka iyo ndola ya kiislamu. Wadungwa pvo mlango dju. Wanashe wavaa siri basi na mashati wadja pvo mlango dju wazilwa mlo ka, owandjo iho wanawashe wadunga e Suratu Nur, Suratu Nur. Owadjo kaudja mashuhuli yao, wanawashe wavaye ndro, ende mwavaye ndro, mvaye ze nguo za ladhimu, kiislamu, mtreze leso, mvaye ndro, nge mdje iho, kamdjafanya, kamna undjia, na muziso wanashe, waka apvo ngwadjo mtola no shahidi, wadjo mtola. Waka apvo wanashe basi, wavaya ndro namna ladhimu, mashallah, wende. Atsiwambia tsena, tsirenge micro, tsiwarongoza nge tsika uroha. Tsamba, "Salamu alaikum, wanashe wahangu wa kiislamu, wadzadze." Ze famiyi zika apvo, wandru wahe ze darasa waka apvo, tsiwambia. Nde namna iyo. E mdrumshe wangu tsoitsi mwantsi yapvo, habalwa uso kamtsumona, eka tsiroha. Ngamdjo humbua wo uso, mumone, mdjibiwe, basi, tsimwambia ndro. Eka sa tsiroha pvo mlango dju tsendzangu, apvo wanashe nganyi libre, ye mlango ubalwa, wo mlango ngaudjo balwa, kapvatsi ruhusa mdru ndja tsena. E yandjia handjia tsundja c'est fini. Apvo ndanyi wanawashe, eni mwanamshe udjo dja apvo, na bulwa ndjie, mwanamshe yavaye ndro. Mumtsabuhe mdjibiwe, e ulo na kado, namnike, e ulo na mbeno andzo mnike, mtamaniye, sha kapvatsi ndrongo za upatsa. Tsiwambia ndro, inu ndo Usilamu, tsiwambia ndro, c'est l'islam. Tsamba ngaridunga wo izo Mungu yahamba, nizo mtrume yahamba, ndo Usilamu. Yawe ka mdru ngena mbeno ngwandzo mtamaniye mdrumshe, kapvatsi tabu, ngudjo mtamaniye. Ka ngawe na nkame ya dhahabu, eka fedha, ngomniko, eka beshwa diama, wende udju. Ka ngawe na mapesa, ngomtamaniyo, kapvatsi tabu, kamtamaniyo mdrumshe afundi. Kapvatsi tabu, tsiwambia wakati, sha iyo tsi dene. Kapvatsi kaye, kapvatsi livre wala kaye djo ka uhantswa yapvo. Alhamdulillah, kapvatsi. Ngotowa umtamaniye dena mdzadzahe. Basi mwambia, mdzadzahe ya mzaya, apvo adjibiwa ke mwana halolwa, apvo basi. Eni mbeno djo ka utolwa apvo, iyo yahahe, yena mdzadzahe, na dja utswambia. Apvo mimi ntsutsaha hata mbayo, tswambia ka mi ntsutsaha hata, mimi ntsutsaha hata. En franc tswandza nikiwe. Sha eni mbeno mdjo mtowa apvo. Iyo tsimtamaniye mdrumshe, daina mdzadze hahe, na mbaba hahe, tsiwatamaniya pvo waza mwana wanika ina mlola. Motro mtiti ulo na 22 ans, 23 ans na mlola 21 ans, ulo na 21 ans, basi bismillah. Ze ndrongo zisi, waelewa. Tsiroha tsendzangu, alhamdulillah, wadjibiwa. Mashallah, après tsidja tsambilwa ze formation, ka mashallah, ze ndrongo zikiri. Hahundru, hanikwe mapesa, wandru wakonikiwa. Ne kadjafanya, kwadjenda hawazi. Kadjavaya hawazi, havaya ndro, hadjilekeza, lekezwa baliwa. Hahundru mapesa wandru wakonikiwa, eh? Pvanu tsi mpaka mdru yende hawazi nge hundre mapesa. Tsi mpaka wandru wanwe mvinyo, tsi mpaka wandru wavure bange, tsi mpaka wanaume watsohudja wado zinga wandru washa wandru nge mdru anikwa mba hindru. Non, non, non. Alhamdulillah, wanashe ngamwashukuriyo ka ze famiyi zangu wadja, wamnika, haina kana mbere ze nkame, hanikiwa zindji. Wandru wabala ze nkame wamtriye, wamnika. Wanashe, mashallah. Ze nkame wamnika, ze mbere wamnike, mapesa wamnika. Alhamdulillah, mapesa hundru, mashallah. Mendji, tsena mendji, mashallah. Hatrulwa mapesa, hatrulwa mapesa hata mendji. Sha wanawashe, kwadjakata mwanamme hata. Hayizo, iyo nde usilamu wahatru bo watukufu. Iyo ndiyo nadjodjibiwa wanashe wahangu wadunge. Ndiyo nadjodjibiwa wanashe wa dini wadunge. Uka bo fundi eni mwanamshe wandzo walolwa, yadambo kapvana pvaha bo fundi ngamwendo salisha ngamwandzo wanashe. Wanashe rifanye organisation, wanashe waparwa wendji, wanashe wake wendji, wadje wa usaidi, wanashe wadje. Haini mndru utamaniye, wala utamaniya 100 euros, wala utamaniya 1000 euros. Wallahi ngamwandzo roho ndjema hata wadjo towa 1000 euros. Ko ngu utamaniyo ha Mungu katsupatsa, ngu towa ha Mungu. Ngapvo hata wanashe wadjo towa 1000 euros, pvaona mwanamshe wa dini ulolwa, wadjo towa hata 1000 euros utamani. Izo ndizo nadjo andza zika. Wakati iyo kapvatsi ze kaye, kapvatsi ze kaye za mdru donikiwa, yenda yebaki ye kaye ila ye ne mdrumme, ne mdrumwana, ne mdrumshe wado baki ne ze kaye zila wado ni usuku mashula wado djalibu. Ba iseke fanye keli, wallahi ridjoka furaha no malahoni. Wadjoka furaha malahoni. Wallahi ridjo djibiwa malahoni. Wanashe wadja, wadjibiwa dawe ne mwanamshe wala ngwa ulibru, kapvatsi wanaume, wadjoka dja wangalie mdrumshe wandru, wado mtunda, wangalia zaibu, wangalie mdrumshe wandru kanguriso, kahatulwa maquillage, kapvatsi wababa na djomba wandru watsodjo walanda hubi, wadja wanga. No, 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 no. Sha wanashe wao waremeze kaswida, wadjibiwe, wafurahi, wale mba hindru, wakaula mba hindru yao. Wakaupia mba hindru yao, wakabe hondo sali nkuu, wapia mba hindru wali wanashe, shahula wapiha wali, wadjibiwa, wafanya ze tabu za, wadjibiwa, watsina uka wareme twarabu, au concert, au madjibu, no, no, kaswida, alhamdulillah, wadjibiwa. Iyo ndina djo handza wanashe watru mfanye. Hauka bo mdru atsambe kabo fupva no muhimu, o wadzadze ngwandzo hundre mapesa. Baada bo ngodjo hundre mapesa, sha ya baraka. Eka mdru nge muharo kabo mdru kono hundra mapesa, ngamdjo hundra sha ya baraka. Hauka bo montsi, ya utsi ya dene ngongo nikiwe ni mdru ngutamaniyo. Mbili, ngadja uhomo nenia, ngadjo kana baraka, sha wala katsutowa, ukani mpatso 50 euros, ndje nione. Hauka bala ngutowa ya honese, uka haupatsa. Ngutowa ya honese, yadja wone usuku, udjadjoka ulolo. Hayizo sha we ngutowa homo nenia, ngutowa imani, ngutowa iroho inswafi, iroho yahe nguitowa za ukweli. Basi mapesa ngadjo kana baraka. Wallah, besho wadja 10 000 euros, ngazidjo kana baraka. Uka zila zidja hamona nia ha mahaba wa ukweli. Sha zila kazidja ha uroho wa umbi na uhasharati. Sha zila zidja uka mdru woyi, ngani mparticipe ndola yahe nimsaidie. Wallahi, zidjo kana baraka ze ndola izo, raha ne namna umsadjadja uliyo, wallahi al-azim. Bismillah. Ribakisha na dakika ntsashi, il reste 5 minutes. Na pvala mdjo kandza nimwambieni eza husu ye septième jour, mwanamshe eka hasa hafanye dua ya Ar-Rahmani, nane swala ya haja, mwandzo nimwambieni harimwa dakika mbili yapvo, na ripveze ritimize aya yinu randzi, na ritimize ye aya yinu randzi. Bismillah. Mnyezi Mungu ngwelezo, na mdru ishiya, owabidi waone ye bote ne le turu la mdrumshe, ikasa ngulolwa havaziwa halekeziwa, au ngo dahoni yahe havaya lekeza ze bote zahe ngulindo. Ye mdru yastahikia wone le turu ilo. Mnyezi Mungu amba libuulatihinna. Ndo wababa hao, mbaba hao, yaani so mbaba haho, ton père, mbaba haho, au abaihinna, au owababa hao, mbaba haho ya uzaya ngena haki, mbaba haho ya uzaya, yaone le turu lahe mwana hahe, uka wo mbaba, ngwandzo adjibiwa, le turu lahe mwana hahe, mbaba hahe ngena haki, yadje, yaone mwana hahe, kapvatsi ta mbaba hahe ya mzaya ngulo djuwadje, mbaba hahe ya mzaya ngulo djuwadje, ye pvala yamwone, yadjibiwe, yarohe, yarantso wanashe wala. Yatsibaki, ngutsodja mwone, ngumwone ye nzahe. Kapvatsi tabu, sha katsubaki pvala ndo tsabuha na wanashe, no. Ngudjo djuwadje yaone mwana hahe, mashallah, adjibiwe mwana hangu, mashallah. Yaone mwana hahe, yadjibiwe mwana hahe namna aliyo, yadjibiwe, yaone mwana ye nzahe. Au abaihinna, au ndo wababa hao, wababa he mdrumshe. Au abai buulatihinna, na, au owababa wahe mdrumme. Au abai buulatihinna. Ça veut dire le père de ton mari. Mbaba wahe mdrumme haho, ngena ruhusa, yadjo dahoni, pvo wasa wavaziwa le bote lila, mbaba he mdrumshe, yaani katsuone ziungo, katsuone mba, yo yahe mdrumme haho, katsuona le dingo, no, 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 katsuona mindru na mapvadjana, no, no, nde le turu nde bote, pvo wasa walekeziwa wo uso, na pvo ngandzo le gauni libaye she fuba, apvo bote vumbula wakati nde she fuba. Ye bote vumbulwa wo tsi nde she fuba, she fuba lazima shibalwa, we Kurani semba. Yapvo besho ngotro bote uleke shapvo she fuba na shibalwa, we. Ye poitrine il faut fermer. Yapvo bote iyo she fuba kashitsuwaziwa. She fuba inu ngo pva nguo baye she fuba, reka nguo ya ki mariage. Idjo ba she fuba, ye nguo ya mariage ila udjoka uvaya, sha ibaye ye poitrine, sha itsibuwe poitrine. Ye nguo ya mariage udjoka uvaya, itsibuwe poitrine, itsibuwe poitrine. D'accord? Sha ngandzao ibaziwa. Ye she fuba shibaziwa, utre mnaturu waho, ulekeziwa, utre ze hina zaho, ye hina yahayo, utrilwa ye hina ne fidjo, ne tsidjindrini, utrilwa, mbaba haho udjo dja wone. Haya. Ye mbaba he mdrumme haho, au abai buulatihinna, Mnyezi Mungu elezo, au ndo wababa waho wandruwashe. mbaba wahe mdrumshe, mbaba, أو آباء بعولتهن, au mbaba wahe mdrumme, mbaba he mdrumme haho, ngwadjo djuwa mathalani wadje, wandzo wadjibiwe, mashallah, he mdrumshe wahe mwana, mashallah, he mbaba he mdrumme haho, waruhusiwa, mbaba wahe mdrumme wahaho. Mbaba, le père de ton mari, mbaba he mdrumme haho, waruhusiwa pvahe, ngudjo djuwa djaone le tour lila, pvo ulolwao, walekeziwa, ezi, ze surwa ya hindrini sha tsi nde she fuba, non, non, sha nde ze surwa ya walekeziwa, watulwa hindrini zila, wavazwa nguo ndjema na hindrini. Mbaba he mdrumme haho, ehe. Mwenyezi Mungu elezo, أو آباء بعولتهن، أو أبنائهن, au wana, ndo wana haho bo mwanamshe, ndo wana haho bo mwanamshe, ndo wana haho bo mwanamshe. Wale hadisi yao? Haya, ndo wana haho. Ya, ça veut dire c'est bon-père. Bon-père, oui. Bon-père, oui. أو أبنائهن, au ndo wana haho. Yaani tes enfants, nde mwana haho, wana haho wawazaya. Ehe, Mwenyezi Mungu aleza kana, أو أبنائهن, ndo wana wahe mdrumshe, wana haho wawazaya. Wana haho wanaume wawazaya, reka wazaya ne mdrumme woyi, reka wazaya na mdrumme mdrwadji. Wana haho, wa ukana udja ulole tsena, wana haho, wawazaya bo mdrumshe, wa ngwadjo udjuwa wadje waone, pote ila walekeziwa, ulolwa, ngwadjo waone, udo wadjo ubulwa waone. Shele na mwisho wabulwa waone. Wadungo ndja ho, harimwa ye nyumba we wone mdrumshe ulolwa. Waone, wao ndo waruhusiwa. Baba nunga mtsungo fanya msadja dja umalahoni. Ngotsona mwanamshe nguloziwa, wanaume piya wandja ho fukoni, wadja mkalantizi. Eba nunga mfanyao.